Lamsogo norma haina hai ani Facebook live dini ang Facebook live ma khaimani kai haisi जों ताबुनि अजराव नुगुइ दंगो जे बुबाग्राचिनि बागै तामो खलाइ दं सिगांनि सिमि बुबाग्राचिनि बागै बुसुक जरा साक्तारि फैक्या बुबाग्रा चिन्नो चिनि दफाना हामजागै ब तामो सामुं खलाइ फैक्या तामो सेक्रिफाइस खलाइ फैक्या जों आबनो नुगुइ दंगो इनको अबाहाय जराव न ताबुकनि जराव बुबाग्रा बेलाय खेनो खाबेलजाक बुबाग्रा अ दफानो हामजागमा बाय दफानि बागै बिनि चानानि थुनानि जरा करै बिनि काइजागनानि बरजागनानि जरा मानलिया ओंगै अबाहायके तंमानि जरावो खा सुलुगै तंमानि जरावो खा मिथिगै तंमानि जरावो फाइदि जों बुबाग्रानो लगिरि लायानो मेन कक हंकै आबनो मेन कक हंकै अबनो जे बुबाग्रा बिनि तंथक साथक nok nukung hukung logisong no pojonto yakarei dofani bagi bo chobau nongkhori tongkha hingkai nini ani bo tabuk daitto tongo nung ang bo bubagra no logirui bini yapri manjui himlainani nini ani barja tongo a kokchi sanani makasaro phaidi bubagra buskangni salotamo saklai जों abno naisingi tongnai bubagra tini chini bagai khorang sahori tongo जों अबाहायकेनो पुइलानि सिमिनो बुबाग्रा न जोंबो लगिरि लाइसिनाय बुबाग्रा जे जागा दंगो आरो न जोंबो बुबाग्रानि लगियोन तंनाय हिनै जों बुबाग्रानि लगि जे यापिरि सेनाय रक दिनि बाक्सा बर रक खाबाय तंनाय दंगो खाबाय तंनानि कगलिया जों ताबुक बुबाग्रानि लगियो जों चबा कतर खलायनानि बागै जों तियार मा तंनाय तामुखे दिनि आपातत कायसा डिसिजन नालायमानि जों नुखा फाइने 28 तारिखनि सिमि हाथाय कतर हांगार स्ट्राइक खलायनानि हिनै हिनपानो जों बुबाग्रानि बुखुकनि ककनो जों नासिंलायनाय तांगै हिमालय वाइरेवाइ सेन्ट्रेल गभर्नमेन्ट बुबाग्रा बै कक सालाय दंगो बुबाग्रानो निहिनो थकगो बिन्दु देबबर्मा आंले रेडि दंगो यस बेलेखेनो हामबाय ताखुक बिन्दुनो जों जत्तो सि रेडि मा तंनाय सु ताखुक बिन्दुया जों जत्तनो रेडि मा तंनाय आं बायथांबो रेडि दंगो नरबो रेडि दंगो खा खलायो आर अबनि बिसिंगो आं पाइपलाया हामबाय रिनानि मुसुंमानि हंकै थाइसिंगो कयेकजन ताखुक संगानो कल खायक्या कबुइ कक जेटा एकदम सराय कक आं बुमुं खुना थांरालिया कयेक दिन सिगां बरक बीजेपी जॉइन खलायक्या कयेक दिन सिगां या कयेक मास सिगां बरक बीजेपी जॉइन खायजा किसा दल बल तुयि हंकै आ जरावबो बरक बाय आं गोरोङैनो दंगो अबन बागैनो प्राय बरकनो आं मा सावो चिनि दफा कक सिजना नांखा बुबाग्रानो चिनि बागै लास्ट यस ताखुक प्रदीप जों स्नेजारखौल बागिना जतननो बेलाय हामबाय जे लगी तंनाय रकनो आं ताबुक सानो नायमानि कक हंकै आबनो थाइसिंगो आनो कल खायक्या कयेक दिन सिगां जे बीजेपी जॉइन खायनाय चिनि ताखुक संरक दंगो कयेकजन बरक बीजेपी जॉइन खलायक्या हिनपानो बरक आफुरुनो कक रिजाक जों आंबो सामानि दंगो बरक बै कक गोरोङैनो दंगो आं जे बुबाग्रा चिनि बागै फाइट खलाय दंगो जों बुबाग्रानो फाट गैया कानानि कक गिया हिनमानि जरावो आं केबनो माजरा बेरनानि थांमानि कक गिया चिनि बिसिंगो लीडरशिप खायतिनिवो चिनिबो गलती दंगै मानो आबा हायके खलायैनो चिनि बिसिंगो खुसा खुसी इंलाय थानिवो फानो चिनि एसेम्बली निया कयेकटा एसेम्बली नि बरनो फुन खायक्या जे दारा नों बुबाग्रानि अमकलनि मुक्तुइ नुगुइ जों बीजेपी फाइजाक खनपानो चिनि बखा ताबुबो बुबाग्रानि बागै जों काबुइ दंखो बुबाग्रानि लगियोनो जों दंगो बुबाग्रानि लगियोनो जों दंनाय नों खरां साहरदि निनि लगियो जोंबो दंनाय बरकबो साहरो एक्चुअली आबो आनि लगी चिनि लगी बुबाग्रानि लगी सिमिया जों पूरा तिप्रा दफानि लगी बं तिप्रा दफानि थिनांनि लगियोसि जों लगी रुइ मा तंनाय तांगि हिंगाकै तिनिनि अजराव नायनेदि तिनि बाक्सा बररक बुबाग्रानो अचबानो मोनिलायो बुबाग्रानि बिदि सरि हामिया हाइंखाइ रेंग सरि हामिया ततै बदा हांगार स्ट्राइक तंनाय हिनि बाक्सारक मोनिलायो आरे बाबारे ओ मोनिनाय ताखुक नों मोनिमानि आबोनि काप मुं स्रापचानि मोनि मुंसि इंगानो निनि थिनां निनि बोसाब बतै जेपुर साक नांजाया खुक नांजाया इंनाय निनि मोनि मुं आफुर बरक कमानाय आकक सिवान सुकदि तिनि बुबाग्रा चबा खलाय तंमानि बुबाग्रा Chaya nang yawoy sorry hamya tutoy bubagra no sorry hamya norok no khlaikya nung hai ang hai bororok no buji yawoy bubagra no sung sorry hamya khiklaikya
buwagrano chung poja bokha buwagrani poja no chung tui churiyawi buwagrano poja bokha thasing sananai mano okokno BJP o join khlaijak thangnai koek mas sakang borokano kolkhai sahorka je dara chungbo buwagran logio tongo buwagrano nang sadi chung koekjon borokno jolima bai chung phaikya aroni phaigraka chungno nangye hinjangma bagisi chung phaio phia khajani ta khuktai bukhuksong nangya kebono kori nang CPM pano nonobo nango nang Congress pano nonobo nango nang BJP pano nonobo nango tangi nangya ngnai himani kok ngangkai bubagrabo o khali tipra mothani bagi choba khlai tongya bubagra whole tipra sani bagi se osoba khlai tongo tini CPM khaineni busa busuk bini ko bora rachi ni bagi choba khlai tongo tini Congress khainai neta ni busani bagi choba khlai tongo tini BJP khainai tini IPF ti khainai tiprasa neta ni busa busuk rok ni bagi se obubagra o choba khlai tongo oboni bagi o chobawo jung obo tipra mothani choba hnya oi obo tipra mothani leadership ni choba hnya oi jung dofani thinangni choba hani jung ma nongkhnan bagi tiar ma tonglai nai ang khaklayo chini tini tewisang hambai mario thasing ar kol khaine rokno ta khuksong norokni okok kusarmung perekheno khawo nangkha tangi himalaya chung jesa party fan khlai tongtung bubagrani job awle chung logiri nai bubagrano sadi ni samani okok am perekheno ani khawo khaksangkha tai aba hai khaino je tongnai tebo aba hai ke kubun bodolo kusungui tongnai rok bahaino norok রাজনৈতিক ফায়দা কিসা মিসা মান্না মুসুঙ্গুই খালাই দংখাই তংজাদি তবে দফানি সবা বলে বেমানি তা খালাই যদি যেই বুবাগ্রা তাবুক দফানি বাকি চবা খালাইতে বিনি kebangma manmung kemakha bini kebangma manmung kemakha norok nugui tongo norok siwui tongo norok bo saimanu sia ngia norok bo siwu tini nogo je political party ni kisa faida nana ni bagai buskangni sala asuk thaida manno sidda manno ni koekjon netarok bubagrani biruddhe kok sanai rok borok kwan suida nai bongni tini ni bisingo khnani bisingo jodino bongni post power kamawi thangpuru bongni obostha tamung nai kisa manmung mannani bagai srapjani manmung mannani bagai okok ang taisa ma sawu tini kebangma bororok election gana acha wan sugui di election ni sakang hangkai election paimani yagolo borok je protishruti rimani protishruti samani riya oi tangi election gana simiri phainani nang election gana simi tangi ri phainani nang akaron norok naituk di tini chini ha kamawi tongo lama gana ni ha edisi ni ha jotto kubuni bosong ni bagai bepsa banijjo khainani bagai ha sekjak najagai tongo tini lama gana ni ha sekjagai tongo khana te kisa bising ni ha sekjaglak soni te kisa bising ni ha sekjaglak oba hikono guarantee tode tongba krible tini montang hai jaga busuk bolong bising montang hai jaga ponto bong mokol kalai montang hai jaga no ponto mokol kalai ma bai segi tongi khana bole tini ni bising basang sung kebo rubber bagan kebo amutui bari kebo ba thalik bagan khai chanai rok tode tongno okay tabuk dofani bagi hani bagi hini chung soba khlai tani wo o jaga tabu kasak kufur kormo kakrang lai kokbang lai sak simi tornani bagai saitok lai dofano femlogi tongkang ke nini thinang tamung nai tini kabang ang okok khanya haima sapiru khajani takuk tai bukhuksong faidi jung dofano soi ke hamjagu hungkai bubagrano logirinani hini wan sugung ngangkai ang tewa sama sapiru please kebo belai over excited tangdi belai over emotional tangdi practical tongoi bubagrano soi hamjagai bubagrano se jung logi mari lainai bubagrani tangbai abara samung bobotong jung abono matang nai bubagra busuk poja rujui tong a poja nang kisi sapano tuisuri jamanno abo haike se jung ma wan suklai nai tini jung nugo kabangma jorawono sak bai sak musu lainani sak bai sak nasle lainani sak bai sak sukluk lainani a saitok mungo saitok laite jung chini manthaini choba chini dofani hani choba khlainani jora man laiya ngi tongo obo kubui kok aboni bagi soi dofano hamjagai dofani bagi choba khlainani ngangkai jung politics no khlainani ngangkale je politics chimi khlaini hanu wan sungnai rokle national party o thangka kaini faida angnai nini o tipra motha nei tipra dofani bagi hini choba khlai tongkhale ang haino bialo birmano khlai nang choba ma khlainai
bubagra haikeno nung dukho kosto birman mani nung soba maklainai phia nini o chobani bethai nini busuk busa nini thinang mannai abon bagi faidi bubagra ni bisingtei bubagra no chung nasingnai tabuk bo waire wai kok salai tongkho ang sanani thangye bubagra borotong borotang miani salo chung miano horo kok salai kya tini malai kya malai mani yagulo bubagra tabuk bo bini tebo planning tongi tongkho je borok bai bo kok sanai nango bo tebo kok sanai bubagra no tebo kok kasabnai kasari tongkho tamu kok phai chung bubagra no nasini ma tonglai granai ke aboni bagai 28 tarik ni bagai to chung tiar no nglai tonglai nai phia hinpano chung bubagra ni kok no bubagra teisa tamo sapai phi final kok chung abono naisinglai nai soba kotor khlainani ngakai kotor khlainai soba chikon bai payu ngakai to kaham kok hai diba soba kotor khlainani nangkai chung soba kotor ni bagai tiar tongnani bagai norok jottono no ang makoi jau norok no kobok jau ang botongnai nor botongnai chung jottono tonglai nai bubagra no simi chung tangi asu kostori leisinai ba bubagra miani jorawo kha khamjak logisong yakari thangka tangai jottoni noknu khungono jora kaisa abai phayu belai dofa hinmani bai noknu khungno jora rimia ngi thangu noknu khungno jora rimia ngai abo bubagra ni simia nini ani sakabo klainu nini ani jottoni nukhungona abo wasi buju klai phayu nang dofano do torjak na nini bihik basana do torjak hani sungjak puru joni answer kri ngi thangu fiabo dofano soi dofano hamjagi tongmani bai noknu khungni bial nugyawi nogo mosoda tong pias da tong berma da tong nugyawi seng dofano torjagi ma tongu fia nang sommosono torjak khangkele sommosono torjagi no nang kubuni botolo thangjabadi ta tongdi kamama borokno tongu somni bagi porjonto bubagrano yakari thangmannai tongu arabuni bisingang request ma khlayo please bubagra bai kebo soman hani ta songjadi bubagra bai compare ta khlaidi bubagra no nung ang chung sadaron no nung jesuk rang puisa gonang undi jesuk famous borok undi nung ang simple no bubagra ni jagao no abon bagi bubagra bai chung compare khainani kogye bubagra ni jagao tongi bubagra samung khlai tongo sommoso pias bermani bagi chongkhang kai national party o thangdi kuna apatti kri chinke chintang yadiba chinke wanchuma kari diba bengkolun burung tongo dofani bagi ni khapur mang nogo mukiteng kri jorao bosani hostel fee mia school fee mia kuno somoy 2 mas kuno somoy 3 mas tongo chinibo bial tongo hinpano dofani choba dofa bai bemani khaike hangai o ani thinang ano nakar glak khani mawan chuku chung jotono obai ke mawan chuknai nini busa butei nini busuk busa nono ano nakar glak tangi himale nini tabungni choba khlaimani tongkhai tei 20 bosor pore thangai nini busuk busa shanti mani nai afuri hinnai asobawa ani chuchu botongmani asobawa ani ayung botongmani asobawa ani kaka botongmani borongni chobani jarei si chung tini o jagao shanti khe tongui manu borokni choba khlaimani kerikhe borok afuro somni bagai mosoni bagai piasni bagai kubuni party bai paijak khangkai rangni bagai kubuni party bai paijak khangkai chung tabuk bochini okapalo birman thaglak khamu hini borok afuro khatori sanai khakla bui sanai afuro asobawa ani kaka tongo asobawa ani mama tongo asobawa ani afa tongo asobawa ani asu tongo ani asui tongo ani atui tongo hanai borok nini bagi khatori khakala bui kok sanai phia nung ang tabukbo rang puisani bagi simi wan chugui kubuni party go chung join ngi tongo dofa bai bemani khai tongo hunkang kai afuru nung ang hinjaknai jepuru bazar thangi saknang ye khuknang je thup thapri ro jago nogo phai mazara ber phainai nono ano abuni jora choba khlainani jorao je choba khlayarokno nono ano mazara ber phaijaknai ao baba o afa o kaka o mama nungkha afuru tam khaitong bubagra khanangai kabui kogui kaijengna borjongna jora nai oi chana nungna jora nai oi chini bagi choba khlaitong puru nung tangi logiriye
nung logiring hai tabuk chini o kapalo bidman phaigala kamu huni nung sungjak puru nung apuru congress neta tamu huni jawab rinai nung apuru CPIM neta tamu huni jawab rinai nung apuru BJP ni tiprasa neta tamu huni jawab rinai nini busuk busabai sungjak puru a kokno chamani jora wanchu yapano thumani jora wanchu yapano khimani jora phano wanchu gu nyai jadi aboni bagai bubagrani chobawo tiar ngdi a koksi kesapna musungo ang jotono bele bele hambai bubagra tamu saklai jeng nasingi tongnai abon bagai tiar nani bagai simisi sako bodino nongkhona nangnai au bubagra sakbai thang saklai thang jeng nongkholai nai bubagra no logi nai jeng choba koto ro jeng ma himlai nai tabuni jorawo ang tekai sako paithako kokosapna musungo chini sikla sikli rok kwbang mano sikla sikli rok norok ni thanibo koimung tongnai faidi chini tinang belai kheno manago kulukjak ang tabuni o jorawo chini chamung namung hambe kalai tongnai asikla sikli rok no bonong thani wang kaisa kok kasapnani musungu sudrainani jora nongni tabuk kaisa sudrainani jora tongo dofani bagi norok samung tangi thanani jora tongo haino chamung namung hamya sawi nongai kalai thimani salai dofani bagi choba kalai thidi nini bumung dofani phiokjak muni laibu mau sijaganu haidi tinini horo norok jodino ani kokkesar mungno nugui tongkhai ani sikla sikli khajani takhuk tei bukhuk song samung nungmung hamiao fegi kalai tongnai rokno ang okok no kasarnai tinini horo ni siminor wansukdi khana soni ni siminor wansukdi jengbo bubagra no logi rui jeng haino samung nungmung sawi nungai thiman salai dofani bagi jeng thimani sawu ni wansukdi norok naidi haino aroni nongkhori phaiman nai Tanggi himale kubui kok jeta ang bai thangbo obahaino tongmani sikla jorao chamung nungmungo hamya chamung nungmungo kulukha koyekbar suset khainani naikha ulo paithago chongui nikha ang haino o chamung nungmung chawi nungai ani ma ano ogo asuk kosto khai chuoi ano asuk kosto khai chuoi tini bamani ano sungsar no phunungmani ang haino magana thilani loss aboni selai ang dofani bagi mungsa khlai ani langmanori mani chaku guni wanchuka afuruno chini o drugs mani no yakari dofani bagi samung tangnani fan mankha especially chini kaisa generation gap ni thanani nai tongo please norni thani bang o message rija jaw phaidi bubagrani chobawo abo bubagrani simi chobaya nini takhuk sungni bo choba norok kaisa jorawo bullamo soikya abullama ni kifili phaidi dofani bagi choba khlainani bagi tiar ngdi nongni bul ojaga ono khoma angnai dofani bagi hamkarai ni samungo norkni bagi samung nangnai nongni besak nongni body haino magana thangmani selai dofani chobawo samung nangnai jotono belai hambai bubagrano logi nai jeng thancha tongnai chini dofani thinangni phiokjak mungni chobawo jeng thancha ka yapiri selainai jotono